King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Pamanising kasalanan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at angwan mu na ku ngening sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, bara kang asuyuan ampon apurian, manggaman king alang angga. Iya nasa. Panalangin king aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu, at Dios ning sablang tula, at king uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Itamu ngan pu. Inari mu pung depatan king kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau king kalinis-linisan nang atyan, Mariang kasantu-santusan, king kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing patriarkang San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat me ing anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita, pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni, ti me pu pepanuknanganan king banua king mataluktuk a trono ning ligaya. At anti ning iting kanwanan a santo, tune kang patulunan. Ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku, at layun mu kung yuli king sampat a maging panibatan nitang alang anggang tula. Lukluk tamu pu. Kapigaganakan king anam a aldo. Ing kapibabatan. Ing kabiasnan ning tau matataruk king keyang kapibabatan. King bie nang San Jose, king keyang kapanaunan, dakal ing pibatan nang kasakitan. Itinan, ikwa nang apibatang alang tutul. Inya, kaniti, mibatan neng tinggap ing tulang bandang tauli. Nu anting kapibabatan nang Jose, kabang ingatan ne ing maldiling pibandian a pigkatiwala king keyang kalingapan. Nung minsan, balamu mabibigu ing magligtas nang planu ning Dios, potang pitaru-taru de Jesus ding mismung keyang kabalen. I Jose, pibabatan nang tatangalan nung nukarin ya manlulub i Jesus, kayabe ne ing keyang krus at koronang suksuk. Pamibule. Nu anting kekang kapibabatan, potang pitaru-taru ra ka ring tau, at nung misan, balamu wari, pati ring kekang kakaluguran, e ra ka intindian. At king kekang sariling pamilya, makananu mung pibabatan ing adwa na keka ning kabilian mu king bie? Nanu man ita, masanting ing pasaup ka kang San Jose, ban makarake king sugi nang kapibabatan at miputungan king korona nang dangalan. Talakad tamu pu. Panalangin king kanam a aldo. O Jose, o San Jose, modelu ning kapibabatan, ituru mu ku sa kaniting masampat a asal a tutu kung kailangan. Busal ning nanumang kasakitan at kapagsubukan niting yatung pagkarinan ku, asane ku sa ing tune kapibabatan. Itamu ngan pu. Ipagkalub mu sa king ing binie mung alimbawa king bie mu, ampo ing kapibabatan nang Mariang kapilan man Birhen, Parati nang ibabayu at daragdagan ing sikanan kung lub mibata king anggang buri nang ipabal kaku ning Anak a tubud ning Dios, keti king karinan ning lua ya nasa. Ngeni pu, yaduan tamu ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. At nga tamung manalangin. Ibpa ming atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya. Nuan karing sablang angeles ampon santos, itamu ngan pu. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan o ostyang manatbus king metung ketawan. Nuan la ring mata mung minunang diling menakit king materang paninayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuma king lupa nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekaramdam king mal a yasbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung Tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot ganakan mu sa maligayang santo, king mapalad ka. Nung makasaplala ka king matas a kamalan, lasa utang mu iti karing makasalanan. Uling nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul me't sinese king pagalmu't puyat. Itamu ngan pu. Inya pin, ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawasud mu't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ning kaladua mi. E mu ke sa pu pabusten, malugud ming santo, panlualu mu ke kaba ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king pamiparangal kang San Jose, Mr. and Jerry and Mrs. Rebecca Bino and family, Mr. Eric and Mrs. Winnie Gopez and family, Mrs. Marlene Manaloto and family, Miss Monica Hinco and family. Ding offerors, ila pin pu ding Santo Cristo, San Carlos, Ladies of Charity, Friend of the Divine Mercy, at ding madla. Pasalamat da ding makatuki, Mr. and Mrs. Ramon Villegas and family, Mr. and Mrs. Joel Manalang and family, Ulieta Lastupka at Belina Katikbak. Special intention, Esusa Guzman, Ronald and Agnes Lau and family. Speedy recovery da di Father Jess Layug, Father Marcelino Miranda, Jeffrey Diaz, Michael Morning, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Birthday thanksgiving da di Monsignor Joel Tubig, Lucrecia Serrano, Vangeline Basilia, Mark Sampang, at Antonio Ocampo. Ordained anniversary, Father Elmer Salonga. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Puring, Beson Dial, Felicissima, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Enrica, Arturo, Puring, Aldredo Junior, During, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tala lub king Dios. Pangalagan ning makarapat, nanumang bage a masakali, ban sibulan da isip at kaladua, king Ginu iti ikit na la. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tala lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. Umpisan tana naman iting bayung aldo at bayung parminggu a pamag-obra para kareng mag-opisina. Nya, makanyan ing pasalamatan taya ing Apung Ginu kaniting regalu, kabang anyaran tamu ing saup na, bang kanita na naman ing gawan tamu kaniting parminggu, makabie tula keya. Nya, bang tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu. Anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing agad mangalingwan karing milabas ming kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika mu ing makasabing muli na ka, ing anak mu miya. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie king kayadwanan da ring taung maniwala keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang miglalang, dinan meng bayung bie ing yatu kapamilatan ding kekang sakramento. Ikami sanang bibilug king Santa Iglesia, sumulung kami king kekang bie, at manatiling tatanggap king saup mu, kabang atiu ke pa keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, lalang kung bayung yatu at bayung banua, lubus nang makalingwan ing milyari king milabas. Magsaya kayu at tumula king kapilan pa man, king uli ning kanakung lalalangan. Mangatmu yang tula ing bayung Jerusalem a kanakung lalangan, at maging masaya la ring memalen na. Mikatmuan kung tula uli na ning Jerusalem at ding memalen na. Milako na ing tangisan karin. Mawala na ing kagutgutan. E na la mate ring anak, at bingut a kumaba na bie ing balang metung at metung, agpang king sukad na ning bie. Mabilang lang anting kayanakan pa retang miras king idad a dinalan a banua. Mangabaldugan king perusan ku la retang mete bayu ing idad a ita. Manalakad lang bale ra at maging tuknangan da, at maging tuknangan da ring aliwang tau. Mitatag lang mulahan ubas, at nabangnan do ring bunga na, at e la aliwa ring minum king katas a ubas. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu peintulut ing tumula la kakung kalaban king kakung kabiguan. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan. E mu ku inabe karing padulung na ning kamatayan. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat, e yu kakalingwan pasalamat king banal a lagyu na. Saguli mu ing mua na, kabang kaba ing ganaka na. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku, inalilan mung pamanerak ing kakung kalungkutan. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, Ginu Jesus. Aku ing pamanyubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ing maniwala kanaku, agyang mate ya, mie yang pasibayu, at ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, meko i Jesus at minta ya Galilea. Uling i Jesus mismu ing pepatutu king e ra gagalangan ing propeta king sariling balen na. Karas na Galilea, tinggap deng matula. Ikit da ring tau ing sablang depat na karin Jerusalem, inyang piesta ning pamaglagpus, uling mekipamiesta la naman. Mibalik yang pasibayu king Cana, Galilea, nung nu na gewang alak ing danum. At karin Capernaum, ating metung a opisyal na ning gobyernu. Mesakit ya ing anak nang lalaki. Pintalan ne inyang abalita na king dinatang i Jesus king Galilea ibat Judea. Pekisabi na king puntalan ne sa at pakayapan ing anak nang mamamate. Nganang Jesus, "Subali mu nung manakit kayung tanda at milagru, e kayu maniwala." Ngana ning opisyal, "Tara na, Ginu. Pota e ta ne dasnan mabie ing anak ku." Mekibat i Jesus, "Muli na ka. Ing anak mu mie ya." Peniwalan ning lalaki ing sinabi nang Jesus at meko ya. Kabang pauli ya, selibungan de ring ipus na at sinabi ra king kinayap ne ing anak na. Kitnan na la nung nanung oras ya kinayap ing anak. Ngarang mekibat, "Napun pu, king oras a ala 1, milako ing lagnat na." Kanita na ganakan ing tau king ita ya ing oras inyang sinabi nang Jesus, "Ing anak mu mie ya." Inya ya at ing mabilug nang pamilya meniwala la kang Jesus. Iti ing kaduang milagrung depat nang Jesus inyang dinatang ya Galilea ibat Judea. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a abak pasibayu pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Dyang Lunes pala, ne? At least, atin pa ring sisimbang Lunes. Bala ku patse Lunes, day off. Kasi Domingo, ing kekatamung talagang aldo pamanyimba, ne? Kang Saint John pu, keng Gospel nang John, deng milagru ning Apung Ginu, palagwa nung tanda, na, tanda la, na, ating chapter keni pelagwan deng Book of Signs, ne, reng chapter about karing tanda. Nya keni ing kekatang ebanghelyo ngeni, abanggit ne keni ing Apung Ginu, ngana anggang e ko manakit tanda o milagru, e ko maniwala. Ing milagru ampong tanda, metung ya mu kang John the Evangelist, ne? At ita ping minunang tanda a gewa na mu ning Apung Ginu king istorya nang John Evangelist, ya pin tang itang danum mibalitan meging alak. At keni ing kaduang tanda, ini keni ing kaduang tanda, itang misalba ya ning anak na ning opisyal. At ding tanda para kang John, ing importansya da, aliwa mu itang akit mu lang malyari, nune itang pamaniwala. Uli ngana pin ning Apung Ginu keni, anggang e ko manakit tanda, e ko maniwala. Pero neng kai atin nang ikit da na, e la pa maniwala. Pero ing sangkan nung bakit ating tanda, para maniwala. O neng pisasabian pung makanyan, ating taung e agad maniwala, masakit papaniwalan. Nanung sapat a tanda, o milagru para ing metung a tau maniwala ya. Ngana pin, no, ketang metung a taung sasalpantaya at maniwala na, ala nang tandang kailangan pa, uling maniwala ne. Ing sabla, posibleng akakit nang tanda na ning ganaka at kayapan ning Dios. Antimo pu kekatamu keni, ne? Normally, nung manyad kang tanda king Dios, ing tanda milagru la. Ne, antimo, itang balamu tutuki ing Dios ketang buri mu. Antimo, manyad kang tanda nung kailangan at ustu ing mag-abroad ka. Pakit ka pung tanda, Ginu, na ining kanakung desisyun a ustu. Ne, patse keng dadalanan ku, manakit kung sampagang kampuput. Makanyan la rin. Ne, at kabang kaya, patse menakit yang sampagang kampuput, sasang-ayun ya ing Dios keng kanakung pamag-abroad. Makanyan pu yan. Balamu from the ordinary, dapat atin pang extraordinary. Ne, dapat malyari. Pero keta pung makanyan, pati pa pamag-abroad, kailangan ing talagang ing Dios ya pang pakit tanda nung yang ustung desisyon, no? O kailangan namu ing gamitan mu ing kekang utak, kaisipan, ning iting tune makakayap keng pamilya at keng sarili. At nung talagang iti makasadya meng puntalan at itaya ing bie mu keng pamaglako keti bansa, ne? So anyway, kareng pung maniwala, ngaku pin, nung pisasabian tungkul keng kapaniwalan keng Dios, e na kailangan ing something supernatural or extraordinary. Kasi para keng metung a maniwala, ing sablang malalyari, pwedeng tanda na ning presensya at lugud ning Dios. Antimo pu yan, kagising mu neng abak, keng metung a maniwala, kalugud na ning Dios, ginising na ku pa. Diang ita, keng metung a maniwala, tanda na ning Dios, malugud ya. Okay, but kabang tatalakad ka, kalugud na ning Dios, makakimut ku pa. Naman. Agyang itang makakimut ka pa, keng metung a maniwala, tanda na ning Dios, malugud ya. Okay, but pangatalakad mu, minta ka king CR. Ating danum. Ay, salamat, ating danum. Kalugud na ning Dios, ating danum. Itang e gana-gana, pwedeng mulingan anting kimut, galo, at tanda ning lugud na ning Dios. Nya kekatamu ngan, ini sana ing maging malino kekatamu, ing tanda, aliwa mu retang milagru, aliwa mu retang supernatural, nune agyang detang ordinaryung akakit tamu at araranasan aldo-aldo, kekatamung maniwala, metung nong pirmadu ning Dios na atyu ya at kaluguran na katamu. Amen. Amen. At ngeni pu, kekatamu lang yatad king Apung Ginu, sabla tamung kayadwanan, itamung sablang kaluguran na ning Dios, at lapu-lapu lang tanda, marka ning tune na katang pakamalan, ding saksian tamu, balang penandit ning bie tamu. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginu, datang ka kekami, at saupan mu kami. Ginu, datang ka kekami, at saupan mu kami. Para karing sablang e makibalu kang Kristo, miyantabayanan la sang papunta king sala ning ebanghelyu, kapamilatan ning kekatang lugud Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para king mayap a panaun, maging masanting sa ing pupul at makapagsaya la ring sabla king kanwanan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing pengari, mabiasa la sanang manalig king Dios, kabang pagmalasakitan dong antabayanan ding karelang anak, maging mayap a Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing katubale tamu at kayabe king obra, maging pagmulan na kata sana ning karelang sikanan at akit da sa kekatamu ing kapayapan at tula nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pasiknangan mu ke sa kapamilatan ning kekang alimbawa at grasya. Ban keta, kapamilatan ning kasakitan at tula ning kekaming bie Kristiano, dasan mi ing makapagmulalan nang sala ning kekang alang anggang ligaya. A nung nu ka mabibie at magari, mangga man kapilan. Amen. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding ain a kekaming daraun, tanggapan mi sana ing grasyang gumulut karing matua nang panugali ning kekaming bie, at yarap ing pamaglakbe mi painturu king bie karing banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Aduan ming ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan ming palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing pakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing lampan king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Dai ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, a kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, burian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu at pangadyan tayung panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu pu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang bie at kabanalan ning kekang grasya, at patnubayan na kami angga king tula ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kapagmasusyan tamu, metanang mikakalugud. Salamat king Dios. King lingap mu, panibala ming bie mi. King lingap mu, maligayang San Jose. Damdaman Mag-request ku pu, ne, birthday na pung ima ku ngeni, ne. Oneng atyu king Amerika, pangadi tayang bagya, ne. At bendisyunan me, O Ginu, ima ku, kambe ring sablang mag-birthday king aldo iti, sundu mu sanang pagkalaman king grasyang kailangan aldo-aldo, lalu na ing malusug a pamikakatawan at pamisip at kaladua, at palagi mung ilisya king nanuman sakit, sakuna, mangabayat kapagsubukan, lalu na kaniting pitatakutan ning COVID-19, at mananu sanang panatilian mung mibie-bie la king tula at kaligayan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pagkanta tayang happy birthday, Mother. Happy birthday, Mother. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday kang Mother. 85 years old ne pu ngeni. Thank you. Oneng atyu US. Happy birthday. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas. Mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung a alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan, potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya, magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season, king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.